Hello. Eh. Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Kan pawng i ummi te kha thluachuahnak kan i pe ta hna lai i Bawipa nih thluachuahnak in pe seh. Nai dawh tuk ee ti van chawn ta hna usih. Kan ṭhu kho cang, kan zapi tein. A sunglawi tukmi ni le caan ah Bawipa nih a kan tonter ṭhan caah hin kaa lawm tuk timi van chim ka duh i a hlei in tuzan lei caan ka te ko lai te. Kan pastor pa thla na ka campiak i kaa lawm tuk Bawipa nih thluachuah in pe seh ti kha van chim ka duh. I cun hlei in hi bantukin ka phu ka tawk lomi pi a Khrihfabu chungah thawngṭha chim dingin le kan nau le pawl he i hawikom dingin caan nan ka serpiakmi hi a sunglawi tuk ee Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh timi kha van chim ka duh i tu hi mi hi kan tlin lio te si caah khan nan dihlak cungah kaa lawm tuk i nan inn tete zongah nan kan auh i a phunphun in thluachuah nan kan ham kaa lawm tuk hringhran timi kha van chim ka duh. Cun hika hmun ah hin ummi vialte nan dihlak in Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh timi kha a donghnak bik ah van chim ka duh i tu caan lei hi caan tawi te lawng kha caan ka van hmang lai i zeicah ti si ahcun caan dang kha kan neih rih caah khan caan te kha a ka van dihter colh lai timi te kha van chim ka duh. I tusan lei caan ah thla ka cam i ka nunnak ah a rami bia cu hi si. Abraham nih a fapa Isak caah a salpa kha nupi rak ka halpiak law tiah a ti i a salpa nih cun ahodah ka hal lai aho nu dah a si lai ti thei lo bang a kal. Ai thawh i nawlngaih ai thawh i a chuak bak i a kalmi cu a ton hmasa bikmi cu Rebekah a si. Rebekah zong nih ai ruah i a minung sinak in ahodah ka va si lai ti zong a hmu bal lomi si mu. Ahodah ka Isak zong nih ka nupi si lai ti zong a ruat a ruat bal lomi si. Cucu zeidah ka nunnak ah a van lang tuk ti si ahcun hika ṭhumi vialte hi Jesuh nupi ka si te lai ti hi ai ruat theng lomi kan tampi lai ti ka zumh. Kei hi Jesuh nupi ka si te lai i kei hi Jesuh caah nun ai pemi Jesuh rian ṭuanmi ka si te lai ti hi kan i thei theng lai lo. Sihmanhsehlaw Bawipa Jesuh nih ai timmi cu zei? Nangmah nih keimah nih ka thim hlan ah a nupi ding na rak kan thim cia. Hallelujah. Hallelujah. Tuni caan ai ka ṭhumi Khrihfabu na nupi a nei cangmi nih cun nan thei tuk lai cu aw. Nupi a nei cangmi nih cun zeidah tuah? Innchungkhar rian tampi ṭuan ding a nei. Va nei cangmi nih cun innchungkhar rian ṭuan ding tampi a nei. Cu bantukin cun tuni caan ah cun Jesuh hi ka nupi, Jesuh hi ka va ti a thei cangmi nih cun rian ṭuan ding tampi kan nei ve. Daithlan in um awk kan ṭha ti lo. Hallelujah. Zeicaah ti si ahcun innchungkhar ah hin Jesuh kan nei ko ti law dai tein um peng law daithlang peng law cirik nih an ei dih lai. Cirik nih an so dih lai. Hman khawh na si lai lo. Thiar cu na thiar um ko lai natin na hman lo ahcun a har bal lai lo. Cu bantukin Jesuh kan nei ko lai. Sihmanhsehlaw kan Jesuh kha kan hman lo si ahcun khoika dah rianṭuannak a lang lai? Cucaah cun tuzan ah cun Khrihfabu dihlak nih na ngeihmi Jesuh kha a rianṭuannak ding ca rak hmang ve ti chim ka duhmi si. Hallelujah! Na Jesuh kha maw na bizu chungah rak chia lai ce. Na Jesuh kha na zikhe tata chung la maw rak khum peng lai ce. A khe dih sual lai. Tuni caan ah hin ka dawmi nak hi kan Khrihfabu hi kan Jesuh hman caan a za. Hallelujah! Kan Jesuh kan hmang cang hna lai. Rebecca nih Isak nupi ka si lai ti ruat lo. Zeitik ah dah Isak he kan i ton lai ti zong seiku zong a zin bal lo. Kanmah bantuk zu ding pawl hi zeitik ah dah Jesuh he kan i ton lai ti seiku zin bal lomi kan si. Jesuh he tonnak ding ca kei zu tama pa i thla ka cam bal lo. Sihmanhsehlaw zohhmanh law Bawipa Jesuh nih thla ka cam bal bal lo mipi kha Bawipa Jesuh nih ka nupi ka va na si cang tiah le a rak ka ṭhet cu e. Zei lio ah ka zu din lio ah mate ka rit tuk lio ah Jesuh nih mingala puai rak ka tuah piak cu. Tuni calain ka dawmi na Bawipa Jesuh he ton duhmi vialte hna na ṭhat tuk lio ah khan Bawipa nih ngakchia ṭhat caan kan nei lo. Thla na cam khawh tuk lio chan ah kan rak tong lai tiah Bawipa Jesuh nih ngakchia law na thlacam caan a tawi tuk. Sihmanhsehlaw kan Pathian cu kan i tim ding si bal lo. Ka ṭhat tikah ngah ṭhat deuh tik paoh ah Pathian ṭhat lo deuh tik paoh ah Satan a pumi minung kan si natein Bawipa Pathian cu ai timmi si. Kanmah ṭhat a hngak zungzalmi Pathian a si lo. Bawipa Pathian nih kanmah ṭhat hngak pengmi Pathian siseh law ṭhat caan kan nei lo caah kan i tong kho bal lai lo. Sihmanhsehlaw kan Pathian cu hi na innchungkhar i an ṭhat deuh tikah a thla an cam deuh tikah an fel deuh tikah ka ton te hna lai a ti bal lomi kan Pathian si. Hi na innchungkhar i an i lawm lio ah ka ton te hna lai timi Pathian si lo ka dawhmi hna. Kan Pathian cu a lung ai lawm lomi hna, a lung a dongmi hna innchungkhar ah hin ton na kan duh zungzal tu Pathian a si. Cu Pathian cu ka beng man thang ta si. Hallelujah. Jesus Christ the same yesterday, today and forever. Zeitik hmanh ai thleng bal lomi Pathian a si. Cucaah cun ka dawtmi le tuzan ca lei ah hin nan i duh ka lio na nungak le na tlangval kha kum a sau nu si maw a muisam ai thleng thluahmah a zia ai thupmi a lang thluahmah Bawipa Jesuh kan i ton ahcun ka dawtmi hna kan zia hlun vialte kha duhsa tein a lang lai i cu Bawipa Jesuh ṭhatnak nih cun zia hlun kha zia ṭha in a kan thuam thuam lai. Amah nun ram chungah kan hruai lai. Cucaah cun ka dawmi na tu zan lei caan ah chin ka dawmi hna Jesuh ke hram ah kan phakpimi tuufa no vialte hna he thla na cammi vialte hna thlarau tlau ca thla kan cammi vialte hna he vancung ram ah sui luchin a kan chinh tarto an si te lai. Cucaah thlarau tlau caah thlacam zeitik hmanh ah ka tha a chia kho bal lo. Thlarau tlau pa caah thlarau tlau nu caah thla ka cam lai i phaisa cu zei ah ka hmu lai timi seikuzing ka nei bal lo. Minung pakhat thlacamnak ca nun thlen khawhnak ding ca kan Khrihfabu ah ka chim tawnmi cu Nazi cheute thong ka chimnak ca in dawh ka dawmi hna ni thum te hna zarkhat te hna rawl kan ul cu cu nazi cheu tam cu zei rawl ul a hau maw? Zeicah dah rawl kan ul? Kan ralpa Satan nih kan fian tuk caah rawl ulnak lawng in kan tei khawh lai ti ka fian caah rawl ul ka zuan hnawhnak si. Cucaah tu zanlei caan ah ṭhumi nu le pa vialte hna kan Jesuh he phopian tak ti hna lo sih. Hallelujah. Na Jesuh kha rak phopian tak ti hlah. Thlacamnak in na rak chuahpimi Jesuh ke hram i na rak chiahmi vialte na kha na thei lo, a thei lo. Thla ka campiak ti zong thei lai lo, a poi lo. Hi nu hi pa he thla ka campiak pengmi pei si cu ti zong a thei lo kho men. Sihmanhsehlaw ka dawmi na thla na campiak pengmi na kha vancung ram ah aw kan i tong te lai i ṭhenkhat cu a rak kan dongtu nan rak si te lai cu. Tuni Mission Sunday ah hin Bawipa Jesuh ke ram ah kan phakpimi tuufa vialte nih Khrihfabu ah kan don te lai. Hallelujah! Hallelujah! Ka lawm in ha. Mission caah kan ngei lo bu tein kan pekmi hi fanghra fangkul te kan pekmi hi vancung na phak tikah na la phak ti dinnak si te lai, na coffee dinnak si te lai. Tuami atu ni caan chin Bawipa ram ca hi nei ruangah pek a si bal lo i dawtnak ruangah pek tu i rak si tawn. Cucaah cun ka dawtmi hna Khrihfabu hna, tunai thawng an thanmi ka theihmi cu zei cabawm kan in pek hna e ti si. Kha na cabawm te kha nangmah damdam an tlaitu cabawm si te lai kha. Cucaah ka dawtmi hna tuni caan ah chin kan nunnak dihlak hi Bawipa lawnglawng nih a theihmi si. Kan nun caan tawi tiah Bawipa caah ai pemi Khrihfabu cu Bawipa an nunnak pek a sian tuk ve. Bawipa sinah ka chimmi cu zeidah na ka chim ti si ahcun Bawipa ka nunnak dihlak kan pek cang hnu in zeidah hal na ka duhmi um rak ka hal rih law ti ka thlacamnak si. Ka sining vialte kan pek dih, ka caan vialte kan pek dih hnu ah ka pa ka nunnak ah hin halnak a duhmi a um ahcun rak ka hal law kan pek rih lai ee ka ti. Tuni caan ai ka dawtmi hna, Bawipa ca cin atu i na pekmi na caan kha na diriam cang maw? Diriam ngai ahcun na pe kho lai lo na ten mu. Bawipa ca kan pekmi hi nazi 24 chungah nazi palei na caan na pek. Isak nupi an hal tikah cun zeidah an tuah? A nupi ding a simi nih ka va va a si lai ding a thei lo. Tuni a ṭhumi vialte hna, na va Jesuh in na pem maw? Hodah si? Cucaah ka lawm tu zan zan ah kan chim hna. Bible ka rel ahcun a sau tuk caah chim in ka van chimnak si. Bible cang Bible cang thein du si ahcun Genesis a ngan 24 chung vialte tak atu na ka chimmi cu si. Genesis a ngan 24 chung ta ka ka chimmi cu si. Ka rel ahcun a sau tuk caah. Abraham salpa Eliezer nih cun zeidai thaw a hmu bal lomi a bawipa Isak caah nupi a va hal tikah a tak lawng in nupi a hal lo, kutput he nupi va hal. Gloria tu zan caan ah chin Bawipa caan nai pek tikah chin. Bawipa nih i ken chih seh an timi thil a um. Zeidah kan i ken lai? Eliazar nih cun maw ka lo pahra timpiak e, zeidah tuah, nupi halai thawh. Tuni caan ah ka dawmi hna, Abraham salpa bantuk cun kan kal lai lo na tein kan na herhmi cu tlawmpal te ka van langhter ta lai. Nupi halnak ah kan herhmi cu zei? Bawipa Jesuh uniform nei. Zei ruangah nupi ṭhitu pa cu a uniform ai dan rim a hau. Nupi va nei ding nu a uniform ai dan a hau. Mizapi ai lo ka ṭha lo. Mizapi lakah an lang khun a hau. Cucaah cun ka lawm in tuni caan ah hin Jesuh mo le vialte hna Satan hmaika dawh kan ṭhut hi oi. Minung hmaika kan ṭhu lo ka dawmi hna. Atu caan i Satan hmaika kan ṭhut lio si. Cucaah cun zei nu uniform dah na ngeih? Abraham salpa nih cun nupi a hal i a hal tiang lawng a za lo. A vapa ding a vapa ding Isak sin tiang a hruai. Khuamin atu ni chan ah chin kan innchungkhar cio he thlacam tiang lawng a za lai lo ka dawmi hna. Fale thluachuah hal piak tiang lawng a za lai lo. Kan mopa simi Jesuh sin tiang kan phakpi na hau. Jesuh sinah kan phakpi na ahcun an co bal lomi lawmhnak an khat ve ko lai. Hallelujah! Cucaah ka dawmi tuni caan ah hin na nunnak ṭha tein van zoh law thlacam tiang lawng in maw i rak lungmui lai ce. Kan chung kha dihlak hin Jesuh sin phak a biapi tuk. Ka tonmi cu zei? Thlacam ko na tein Jesuh sin a phan lomi minung tampi ka ton hna. Keimah pumpak hrim zong thlacam ko na tein Bawipa he i ton lo caan tampi kan hei. Cucaah cun ka dawmi na tu zanlei caan ah hin na nunnak dihlak hi Bawipa he i tong dingin rak i timtuah ve cang law. Kan innchungkhar he Bawipa a lawmhtertu si ko hna usih. Tuni caan ah tirimi cu a donghnak bik te ka van rel ta lai i a ngan 24 a hme 64 67 tiang zeitin dah ti? Cun Rebekah nih Isak kha a hei hmuh. A kalauk cung khan a ṭum i Abraham salpa kha khika i mipa kanmah lei i a rami khi ahodah a si tiah a hal. Ka bawipa a si tiah a leh. Cucaah a hmai a hmai khuhnak puan kha a lak i a hmai cu aa khuh. A salpa nih khan a tuahmi vialte cu Isak kha a chimh dih. Cun Isak nih cun Rebekah cu a thlam a thlam ah a luhpi i a nupi ah a cang. Isak nih cun Rebekah cu a dawt ngaingai i cucaah a nu a thih hnu ah Rebekah nih khan Isak cu a hna a ngamter ee. Tuzan le caan ah ka dawtmi hna, nungak tlangval i len tiang lawng a ngah lai lo hi tuzan ah hin. Isak nih cun A nupi cu a thlam chungah lupi e te. Nangmah le keimah zong e Jesuh Khrih nih a thihnak ah kan thihpi. A thawhnak ah kan thawhpi ṭhan ve. Cucaah cun ka dawmi le tuzan lei caan ah hin Jesuh Khrih thlam chungah kan lut kho cang maw? Jesuh Khrih a thihnak ah kan thi kho cang maw? Khrihfabu hna zarkat voikhat biakinn rak phak tiang lawng si lai lo. Kan nunnak dihlak hi Bawipa caah ai pemi, Bawipa caah a nungmi, Bawipa Jesuh Khrih chung ai phummi kan sinak ding ah biapi tuk hringhran. Cucaah cun kan zapi tein Bawipa Jesuh kehram ah kan chuahpimi vialte hna hi kan co bal lomi thluachuah ram ah kan luhpi tu an si te lai. Hallelujah! Kan phak bal lonak ram ah kan hruaitu an si te lai. Cucaah cun ka dawmi na tu zan lei chan ah a donghnak bik ah chim ka duhmi cu tuni chun hika hmun na ratnak hi na kir lei ah nangmah pi lawng in na kir ṭhan sual lai ti ka phang. Cucaah cun ka dawmi na Jesuh he tin ti nau seh. Hallelujah! Jesuh he inn ah kir ti nau seh. Bawipa.